이제 보자가 거기 이번 석담도니 시바이 락고 거기 탈리 거기 누구한테 상호지? 그 시바이 승시 거기 이번 또 mafamsidagi hangro haibagi mawngduni koina usarise sida sibai gari ani lai moisina kogi ban tawriba airport ki jaga si moina lalga sat ki haiba ban tawridi sab manai sibai khangde police khangde sab manai haibagi mawngduni kogi airport ki prajanu libese hazin giba kogi saina wani do khadok laktaba hingi siri khangdabado madugi damakta airport ki koi bada lebiriba club sing maira paibi sing amadi dukal phamda mayam se pullaga kogi ngasigi pungni funi pangi kokiba bandu sogat pagi sakam duni jal sing somen mai bom cắt ngang đây đây sebagai ini sini salan dah berdudi som dadi thong dah pura tersalah thang ni na salan ada di mandre ban hoiraga su haikoi school satpa college satpa anaba satok sasing deva karma dumagi di loina thadoi niyom chumna pangthok sababanni mayam punamak support tawminasi somdana kogi thongda thingbi sakandini thank you somdi irang khara leina re aduna aisu ponam namjarke